ifazen. Imsefliden, timseflidin, wid i d-aɣ-d-isellen yal tama, azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer tedwilt-nneɣ. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef widak yesɛan leɛḍar, wwḍen ar lebɣi-nsen. Aṭas ilmeẓyen d tlemẓiyin, ahat ass-agi leɛḍar-nni n wallen neɣ leɛḍar-nni iḍarren kksen-t, xedmen, ɣran am nutni am wid yettwalin neɣ am wid ileḥḥun. Dɣa ad yili s ttawil n tilifun yid-neɣ Maǧid Ɛemrani, ad k-iniɣ azul fell-ak. Azul, Mass Fḍil, azul akk imsefliden i d-isellen si mkul tama i ṛṛadyu tis snat. Akken daɣen ad iniɣ azul i Saɛid Ṣayem, win i yellan d lcoach, tma d imwelleh n twaculin, akken daɣen akka yettɛawan, ihedder akka i umeɛḍar s umata, ad k-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-awen, azul a Fuḍil, azul akk i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Maǧid Ɛemrani, keččini d yiwen unelmad, melmi kan ahat tessutniḍ tiweḍ d akerdas s lmaster-inek, dɣa meslay-aɣ-d d anwa-t Maǧid Ɛemrani, ugar n ttfaṣil. Maǧid Ɛemrani d yiwen ur nettwali ara ula d netta am wiyaḍ nniḍen, neɣ am imeɛḍar s umata, xas ulamma awal ameɛḍur ur ḥemmleɣ ara ad t-id-iniɣ, d acu tikwal ur nufi ara awal nniḍen ara nessexdem. Nekkini fukkeɣ leqraya di tussna n tnefsit, ayen yeɛnan aɣerbaz, tussna n tnefsit dagi taɣurbizt, la psychologie scolaire, sakin 2022. Di tazwara yakk nebda-d akk tudert-nneɣ, asmi nella d igerdan akk am arrac irkelli, nufa-d iɣeblan, nufa-d iɛekkaṛen zdat-neɣ, xas ulamma aswir amenzu d uswir alemmas neɣra-t dagi di Tizi Uzzu, di lwilaya n Tizi Uzzu, deg ugezdu-agi-nneɣ di Buxalfa. D yiwen uɣerbaz i yettuxeṣṣen i wid ur neskad ara neɣ i wid ixuṣṣen iẓri. Syenna nkemmel dinna aswir amenzu d uswir alemmas, newweḍ-d ɣer tsennawit, anda kemmleɣ leqraya dagi di Buɣni, tasekla d tfelsafit. Mi newweḍ ɣer tesdawit, nruḥ nkemmel leqraya d sciences sociales, neɣ tussna-agi akk tameddant irkelli n tmetti. D ayen i ɣ-yeǧǧan syenna deuxième année, neɣ deg useggas wis sin n tussna-agi, ad nkemmel, ad nextar ad nekcem ɣer tussna-agi n tnefsit. Syenna tussna n tnefsit, nkemmel akkenni ayen akk yellan deg-s en tronc commun. Donc, deg useggas wis tlata, nexdem la spécialité, anda kemmleɣ la spécialité-agi taɣurbizt neɣ scolaire, yettuxeṣṣen i yiɣerbazen, neɣ tussna n tnefsit n warrac uɣerbaz taɣurbizt. Syenna kemmleɣ akkenni, wwiɣ-d diplôme la licence, kemmleɣ abrid ar zdat i wakken ad nkemmel ɣer lmaster 2, neɣ anda nessaweḍ nfukk-d leqraya-agi n lmaster 2 di tussna-agi n tnefsit taɣurbizt. Syenna mazal nessaram aḥric-agi ad t-nkemmel, acuɣer ala, ad nkemmel deg-s, u ad nkemmel deg wayen nniḍen, mazal hat aṭas isenfaren ar zdat i nessaram ad d-ilin di ttiɛad. Amémoire-inek, ɣef wacu txedmeḍ? Amémoire yella-d ɣef les comportements, yeɛni les problèmes de comportement, iɣeblan-agi, les comportements i ttafen igerdan di le primaire, yeɛni ayen ten-issawaḍen ar iɣeblan-agi, anda xeddmen tikwal, ad nini kra n twuɣa mebla ma sḥesben-asent, mebla ma yessawaḍen ɣer wayen akk ur nlaq ara, ɣer aṭas, ad nini aṭas n les dangers. Donc, les problèmes de comportement i yettilin ɣer les élèves scolaires di le primaire. Dɣa ma twaliḍ, ma tesleḍ akkagi, Saɛid Ṣayem, yiwen i yellan ur yettwali ara, yessaweḍ yerẓa leqyud-nni, ur zmireɣ ara, neɣ ur ttwaliɣ ara, ur zmireɣ ad xedmeɣ, yessaweḍ yiwi-d akerdas, la licence-ines, akken daɣen d-yiwi akerdas lmaster melmi kan. Ma tesleḍ akka imedyaten am wigi, d acu ad d-tiniḍ, Saɛid? Bon, tanemmirt a Fuḍil, tanemmirt i Maǧid i d-yellan yid-neɣ s ttawil n tilifun. Annect-agi toujours yettkonfirmi-d ayen i d-qqarent les études ass-agi, c'est que, d'ailleurs Maǧid ad k-yeqqar, nekk awal-agi umeɛdur ur t-ḥmileɣ ara, ur ilaq ara ad yili, parce que les études ass-agi-ni qqaren-d belli mačči s wallen-nneɣ i nettwali, nettwali s wallaɣ-nneɣ. U la preuve belli mačči s wallen-nneɣ i nettwali, nettwali s wallaɣ-nneɣ, c'est que même ad nettmuqul yiwet lḥaǧa, kul yiwen acu n tmuɣli i yesɛa fell-as. Donc kul yiwen d acu la présentation neɣ la représentation mentale i s-d-ifka wayen i iwala akkenni, amek ara t-yanalizi, amek ara t-yanterpreti uqerruy-is. Les obstacles i yellan, ameɛdur d win izemren ad yexdem lḥaǧa ur tt-yexdim ara. Ameɛdur d win yesɛan allen, yesɛa iḍarren, yesɛa ifassen, ulac d acu yexdem. Ayen i yexdem Maǧid, neɣ wayeḍ, yiwen nniḍen am Maǧid, ahat d imelyan, ur d-qqareɣ ara d luluf, d imelyan n yemdanen i yesɛan iẓri, i yetteddun, sɛan akk ttawilat, mu zmiren ad xedmen, parce que réellement, dagini nezmer ad nehder belli wigi d imeɛḍar, d imeɛḍar n wallaɣ, d imeɛḍar ur nezmir ara ad navansi, parce que à un certain moment, on est, yebluki-yaɣ wallaɣ-nneɣ, neɣ nebluki iman-nneɣ s wallaɣ-nneɣ. Wagini tzemreḍ ad s-tsemmiḍ ameɛdur. Mais ma twaliḍ yiwen yexdem ayen i yexdem, le parcours-agi i yexdem Maǧid, c'est un parcours ahat, akken d-nniɣ, d imelyan n lɣaci, sɛan iẓri, ttmennin, ahat ttmennin ad d-awin le bac ur t-id-wwin ara, ahat ttmennin ad soutenin la licence, neɣ ad d-awin la licence ur tt-id-wwin ara, ahat ttmennin ad kemmlen leqraya master, ur kemmlen ara. Donc, ur s-leḥqen ara wannect-agi, d ayen ad d-yinin belli, même si ulac iẓri, même si ulac, amek ara d-tiniḍ, ixuṣṣ-it yiẓri, mais yettwali s wallaɣ-is, tella tafat deg wallaɣ-is, anda nniḍen tzemreḍ ad tafeḍ yiwen yesɛa iẓri, mais texsi tafat deg wallaɣ-is. Donc, mačči bac ad nekkes l'espoir diɣen i widak yettwalin, nebɣa ad d-nini belli tout est une question de volonté, même si la volonté weḥd-s drus, parce que bɣan akk medden ad avansin ar zdat. D acu i ixeddmen la différence? C'est l'action, c'est le terrain. D ayen i yexdem Maǧid, d ayen i xedmen wiyaḍ yellan am Maǧid, c'est que tebɣiḍ ad tbeddleḍ lḥaǧa, ilaq ad tɛeddiḍ ar l'action. Tebɣiḍ ad tbeddleḍ lḥaǧa, ilaq ad tbeddleḍ iman-ik. Ulac acu i izemren ad tbeddel ma teqqimeḍ kan tettmenniḍ neɣ teqqimeḍ kan tettkritikkiḍ. Donc, il y a que l'action, il y a que le passage à l'action i izemren ad ibeddel timsal. Tanemmirt. Maǧid, keččini daɣen, mačči kan ahat d taɣuri txeddmeḍ, même isefra tettaruḍ, ama d isefra neɣ d tulizin, d ayen nniḍen irkelli. Neqqim kan i taki isefra, Maǧid, amek i tettaruḍ, amek i d-tufiḍ iman-ik deg unnar-agi n tira, tḥemmleḍ ad taruḍ, lameɛna ur d-tessuffuɣeḍ ara, nessaram ad d-tessuffuɣeḍ ɛla kulli ḥal. Ncallah, wagi a Fuḍil d ayen yellan akka deg usenfar, dɣa akka, ahat i useggas-agi n 2023, ad d-nelhu yid-s, acku tikwal imi ara tiliḍ yecɣeb-ik wayen nniḍen, ur tettarraḍ ara lwelha-k ɣer wayen, ɣer kra n temsal. Xas ulamma nettaru, nettaru akka iman-nneɣ, mi ara neqqim akka d iman-nneɣ tikwal. Tikwal d isteqsiyen i d-ittruḥun gar-aneɣ d yiman-nneɣ, ad d-iruḥ d asteqsi meẓẓiyen, ad yuɣal d asefru meqqren. I wakken ahat ad s-txedmeḍ taɣuri igerrzen, i wakken ad t-id-tessufɣeḍ, ilaq-as aṭas i s-ilaqen, ilaq ad s-tḥesbeḍ, u ad s-teqqimeḍ akken ilaq. Isefra d tidet ttaruɣ, ad k-iniɣ deg wasmi lliɣ di tesnawit. D ayen i ɣ-yeǧǧan ass-agi nettuɣal ar deffir tikwal i wakken ad nmuqel ayen akken i nexdem yakan, ad nẓer amek ara s-nkemmel, amek ara t-nesseɣti, neɣ la correction, i wakken ad naẓ ar zdat. Isefra, nsefra akka, yal tallit tettawi-d asefru i yiman-is, mačči d nekkni i yettextirin asefru, mačči d asefru i ɣ-yettextirin. Tikwal d tallit ideg i nettidir i d aɣ-d-yettawin ayen akken i ilaq ad neqdec, neɣ ayen akken i ilaq ad nexdem, ma ad tesfaydi deg-s tmetti, neɣ ad sfaydin ahat wid ad yessaki, wid ahat mazal ur faqen ara i kra n temsal. Ɣef waya i k-d-nniɣ d tallit tikwal i d-yettawin asefru. Donc, nekkni, ma k-iniɣ, tira nebda si, uqbel yakan, uqbel tasnawit, lliɣ ttaruɣ yakan, d acu, ttuɣaleɣ yal tikkelt ɣer isefra i bdiɣ deg wussan n tesnawit, acku tasnawit iqerben ar tesdawit d tin i d-yettawin aṭas, aṭas yeɛnan taẓuri. Dinna, tikwal i yettfaqen ahat, mi ara nili akka d igerdan, mi ara nettimɣur cwiṭ cwiṭ, dinna i nettfaq i tẓuri, d acu teswa, d acu s-ilaqen, nebdu nḥeffeḍ cwiṭ cwiṭ. Ar ass-a, mazal-aɣ nettaru, mazal-aɣ nettkemmil, nessaram ad naẓ ar sdat, i wakken ad d-sfayden wiyaḍ deg wayen akka i nettaru. Ma tesleḍ akkagi, Saɛid, yiwen yeqqar, yettaru, iḥemmel tira, d acu i k-d-yasen akkagi di lbal? Voilà, donc, awal yezwar-d deg-s Maǧid, mačči d ayen isehlen, ahat yesɛedda uguren, yesɛedda des difficultés, certainement, mais d acu yeqbil ara Maǧid, ur yeqbil ara ad d-yini belli nekki je suis une victime, ur yeqbil ara ad yelɛeb ddeṛ-nni n ḍḍaḥiya, ad yili, par contre, yerfed, amek ara d-tiniḍ, ibedd ɣef yiman-is, yuzzel ɣef leɛmer-is, à un certain moment, atan yefka-d, nettwali le résultat ass-agi. Ba ak-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef wayen i txeddmeḍ, vraiment, tettakeḍ-aɣ-id, i nekkni déjà txeddmeḍ-aɣ-d lkuraj, i nekkni déjà, ahat, d'ailleurs aql-ik di le domaine de la psychologie, donc nuḥwaǧ-ik aṭas, tuḥwaǧ-ik aṭas tmurt, tuḥwaǧ-ik aṭas la société. Donc, ama i Maǧid, ama i widak akk iqeddcen deg wayen i tqeddceḍ a Maǧid, a wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen, ba afud igerrzen, abrid mazal iḍul, mais ncallah d lxir i d-itteddun. Tanemmirt. Maǧid, d acu d isenfaren-inek ɣer zdat? Acu tessarameḍ? Akka ar zdat, Mass Fuḍil, teẓriḍ, nekkni deg uḥric n tira, xas ulamma aṭas i d-yenǧren abrid, xas ulamma aṭas i yebdan deg uḥric-agi, aṭas i d aɣ-yezwaren. Nessaram ar zdat, ama di tmedyazt-nneɣ, ama deg yidlisen ara naru ar zdat, acuɣer ala ad nexdem aḥric-agi n tnefsit deg yidlisen s tutlayt-nneɣ, i wakken, ahat, i wakken xas ulamma wid ur nessin ara tutlayt nniḍen, imi ara sen-d-ɣren wiyaḍ, ur tteḥwiǧin ara tasuqilt di yal tikkelt, sen-d-ttarran si tutlayin nniḍen ɣer tutlayt-nneɣ. Nezmer ad nexdem nekkni acu ara ɣren wiyaḍ, xas ulamma imɣaren-nneɣ ur nessin ara tutlayin nniḍen, ad teṭṭfeḍ akka adlis, ad t-id-tesɣimeḍ ar tama-k, ad as-d-teɣreḍ, ad yefhem d acu i d as-teqqareḍ. Nekkni d ayen nessaram, nessaram ɣer zdat, asenfar ara yilin d win ara yettwaxedmen i lmend n tnefsit, ama i warrac deg iɣerbazen, ama i wiyaḍ nniḍen. Acku tura nezmer ass-a arrac-nneɣ ad ɣren asefru s tutlayt-nsen deg uɣerbaz, d win ara yilin, xas ulamma d asefru, d win ara yilin yettmeslay-d ɣef tnefsit, d win i d-yettakken tabɣest i wakken ad ɣren, wa ad yennerni wallaɣ-nsen. D acu d tiɣri-k ass-agi i ilmeẓyen? Widak i ɣ-d-isellen, ahat bɣan ad awḍen akka tewwḍeḍ keččini, ad neǧren-d ahat abrid n tɣuri, d acu ad sen-tiniḍ irkelli? Ad asen-iniɣ, win yebɣan yeqqar amek, win ur nebɣi ara yeqqar ulamek. Yettnadi-d amek ara yuɣal ar deffir. Llan wid yettaẓen ar zdat, llan wid yettaẓen ar deffir. Ilaq netta ad yextar kan tawacult i d wara yeddu, axaṭer ma twaliḍ ass-a, llan wid i d-iɣellqen akk tiwwura ɣef yiman-nsen uqbel ad tent-id-ɣelqen wiyiḍ. Qqar-ak, imi ara nebɣu nezmer, umi ara nizmir, ilaq ad nexdem. Quand on veut, on peut, quand on peut, on doit. Tisura atan gar ifassen-nneɣ, il suffit kan ad nebɣu i wakken ad nizmir, umi ara nizmir, ilaq ad nexdem. Tagi d tiɣri-inu, yal yiwen yesɛa daxel-is yiwen nniḍen ara s-d-ifken tabɣest, ilaq kan ad ihḍer yid-s, wa t-id-yessufeɣ. Kečč ara tameddit n wass-agi, a Maǧid? Awal-iw n taggara, ad iniɣ yal yiwen, axaṭer tella yiwet n tneqqiṭ i yellan, i ilaq ad nemmeslay fell-as daɣen. Xas ulamma wid yewwḍen ar tesdawit neɣ ar tesnawit, yellan akka sɛan kra iɣeblan akka n tezmert. D acu, uqbel ayagi, llan imawlan, am ara sɛeddiɣ, am ara greɣ tiɣri, ad sen-iniɣ, ur ttaǧǧat ara tarwa-nwen ad qqimen kan deg yiwen umkan. Acku abeddel ilaq, ilaq ad sen-teslemdem amek ara rẓen leqyud, ad ddun ar zdat, ad ten-tɛawnem mačči i wakken ad sen-terẓem leqyud, ad ten-tɛawnem i wakken ad asen-twarim amek ara rẓen leqyud i yiman-nsen, xas ulamma s wawal kan, xas ulamma d awal ara sen-d-twarim kan akka, nutni ad aẓen ar zdat s yiman-nsen, ur ttaǧǧat ara tarwa-nwen ad asen-tinim ur zmiren ara, ulamek xedmen, yezmer ad d-yernu cwiṭ akka, ya lukan cwiṭ kan, i tmetti, u ad yenfeɛ wiyaḍ, d ayen akk i neẓra, aṭas i yenfɛen timetti, xas ulamma sɛan akk lexṣaṣ yemxalafen. Awal-ik n taggara, kečč a Saɛid Ṣayem? Ad wen-d-iniɣ tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi, u tanemmirt ɣef wayen i txeddmeḍ akk a Maǧid, tanemmirt ɣef lkuraj-agi d-tettakeḍ akka, ɣef l'énergie positive-agi i d-tdigajiḍ akka mi ara tettmeslayeḍ. Banen belli imeslayen-ik deg wul i d-ruḥen, ba, tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen deg umecwar i k-d-mazal. Ncallah ad nemlil, ass-agi aql-ak theddreḍ-aɣ-d s tilifun, ncallah prochainement ad nemlil dagi di la radio, pourquoi pas. Tanemmirt a Maǧid. Imsefliden, timseflidin, wid i d-iqqimen yid-neɣ ar tura, tanemmirt, ar tufat. Afud ay Imaziɣen.